Ҫул ҫине йывӑр тиевсӗр. Ҫакӑн пек ятпа Пӗтӗм Раҫҫейӗпе акци иртет. Чӑваш Республикин ҫулӗсем ҫинче те ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем йывӑр тиевлӗ машинӑсене тӗрӗслеҫҫӗ. Тиев йӗркине пӑхӑнманни мӗн патне илсе ҫитерӗ? Тата водительсене куншӑн мӗнле явап тыттарӗҫ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Пысӑк тиевлӗ машинӑсем ҫул-йӗре пысӑк сиен кӳреҫҫӗ. Ҫулсерен федераци бюджетӗнчен юсав ирттерме пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Тиев палӑртнӑ виҫерен пысӑкрах пулсан ятарлӑ пропуск илмелле. Анчах та ку йӗркене пурте пӑхӑнмаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ Хыркасси виҫев постӗнче миллион ытла йывӑр тиевлӗ урапа тӗрӗсленӗ. Сакӑр уйӑхра 2000 ытла водителе штрафланӑ. Ҫак транспорт водителӗн те тараса урлӑ тухмалла. Кунта кашни тӗнӗл ҫине мӗн чухлӗ тиев килнине пӑхаҫҫӗ. Вӑл 10 тоннӑран ытларах пулмалла мар. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах чухне строительство материалӗсем тиенӗ автомашинӑсем йӗркене пӑсаҫҫӗ. Куншӑн вара пысӑк штраф. Юридици сӑпачӗ пулсан 400 пин тенкӗ кӑларса памалла. Республика ҫулӗсем ҫинче куҫса ҫӳрекен виҫев посчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Автомашинӑн тиевне кун пек чухне ятарлӑ датчик тӗрӗслет. Тӗнӗл ҫине мӗн чухлӗ тиев килнине компьютер программи шутласа кӑларать. Кашни кун республика ҫулӗсем ҫине икӗ мобильлӗ комплекс тухать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку ҫителӗксӗр. Ҫавна май ҫитес ҫулсенче тиев виҫине тӗрӗслекен ятарлӑ рамкӑсем лартма палӑртнӑ. Вӗсем ҫынсемсӗрех хӑйсем тӗллӗн ӗҫлӗҫ. Автомашина мӗн чухлӗ чупнине те, унӑн параметрне те шутласа кӑлараҫҫӗ вӗсем. Пирӗн республикӑра кун пек ултӑ техника пулӗ. Акци вӑхӑтӗнче водительсене тиев йӗркипе ҫыхӑннӑ брошюрӑсем салатса параҫҫӗ. Ҫулсене пӑснисӗр пуҫне ытлашши тиев хӑрушлӑх та кӑларса тӑратма пултарать. Калӑпӑр, тормоз ҫулӗ вӑрӑмланнӑран авари сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Унсӑр пуҫне ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра машинӑна айккине туртса кӗрсе кайма та пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов.